A ku ri na mhani un'wana, mhani loyi a tekiwe hi munhu loyi wo rhandza ku ba. Be ku na vavanuna lavo rhandza ku ba ngopfu lava va khale lava. A a hlupha manana loyi a ba. Ene papa loyi a nga pfumeli ku mhani lava va ya ne le kerekeni. Loko va ya kerekeni a swi ta tika ngopfu, why yi kerekeni? Se a fane a ya kerekeni hi ku nyengeleta, va nga swi voni papa va le kaya ku mhani a va yi kerekeni. Papa loyi a hlupha, ma va tiva vanhu vo hlupha musi vo abuse mi swi vona ku ya lebyi papa dya hlupha. La ka ku na loko papa va vuyile vana va vhe va va ngheneteli va ya ku tleleni va nga twi vurhongo. Se loko a ta hluphisa leswiya papa luya Siku rin'wanyana a tibyela papa loko mhani loyi no lava ku n'wi tshikelela a za a lan'wa laha. A endla yini na? A teka makhiya ma ma Benz ma movha wa Mercedes a famba na wona papa luya a ya ma hoxa lwandle a ma hoxa le xikarhi le. Loko a vuya a ku ka nsati u ma vone kwihi makhiya ma mina la? Se mhani lava va ku, A ni ma vonangi makhiya. U lahli makhiya ma mina na ma lava. Ku ri ku hi ya nga ya ma cukumeta kwihi? A lwandle. Mhani luya vhiki leriya a nga dyi ro vupfa makhiya wee, ni hava ma spare hi wona ntsena. Ene a tekinyana masiku lahaya vhikini papa luya ku a nga yi tirhweni. A ku vona a ni le ku yeni ne le tirhweni hi mhaka ya ku kasi wa swi tiva ku u teki masiku tirhweni. O hemba. Vona a ni le ku yeni le tirhweni movha pfhuka wu khiyisiwa sweswiya. U lahli makhiya ma mina a ni ma veki kwala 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 kwala. Kasi wa swi tiva ku kwihi a ya cukumeta makhiya lawaya a lwandle ku a ta tshikelela mhani loyi a za a lan'wa lahaya kaya. A kuma ku mhani a wa lan'wa. Masiku ma vhiki le le ku fambeni. Hi ku mhani loyi a rhangi a tilavela mfumo wa matilo a ya mahlweni ka Xikwembu. A ku Xikwembu ku lahleki makhiya la kaya. Vuyisa makhiya ma vanhu. Makhiya me le ku lavekeni. Xikwembu mina wa swi tiva ku A ni na makhiya, a ni zangi ni ma khoma na ku ma khoma, mara na sukumetiwa, na biwa, na hluphiwa, na hlekuriwa. Ku laveka makhiya ma Benz la kaya. Mhani loyi loko a tshamile vhiki ri le ku fambeni kwala ku heleni ka vhiki hi weekend la ma swi tiva hi ti-Saturday vavanuna van'wana vo tiyela tihlampfi eku Loko va va tiphasela tihlampfi kwele lwandle, va phasa tihlampfi leto tala, va vuya na tona. Loko va vuya na tona, va vuya va kha va xavisa tihlampfi. Se ku heli vhiki phela. Loko va kha va xavisa tihlampfi leti a va ri na tona, ti hela tihlampfi letiya hinkwato, mara ku sala hlampfi yin'we yikulukumba. Loko va kha va xavisa vanhu va nga yi xavi hi ku a yi durha, hi ku a yi kurile. Va za va ya nghena mutini luwa ku nga lahleka yini? Makhiya. Kumbani ku humelelile. Va ku hi xavisa nhlampfi. I mali muni? Ene papa yi rhandza tihlampfi phela. Se va vula va ku hayi mali muni? Va ku a mi cinci nyana. Va ku a hi ta mi cincela kahle kahle a hi lavi ku famba hi ri na tihlampfi kaye. Ivi papa liya yi xava hlampfi. Yi vitana mhani luya hi ndlela ya tihanyi to chuhisa ya endla hlampfi leyi endla xixevo lexi. Ivi mhani lava va teka hlampfi leyi va sungula ku yi hlantswa va sungula ku yi halela hambileswi a tihlampfi swi kotiwaka kahle hi vopapa ni vula loko ta ha ku huma le matini le mara mhani lava va yi basisa se loko va yi boxa hlampfi liya mhani liya lavaya vo twa ku khe le ndzeni va hlamala i yini xi ngo khe loko va zama ku boxa vo twa ku khe le ndzeni le loko va ku e vo kuma makhiya hi wahi makhiya lawa ma betse lawa mi nge le ku lavekeni Se va ma humesa makhiya lawaya. Mhani un'wana na un'wana wa swi tiva swa ndyangu wa ka vona, a swi vona ku hambi wo ngo makhiya ku fana lawa, hi wona lawa mi nge le ku lavekeni la kaya. A vitana papa wa muti, Papa, a hi wona makhiya lawa a mi ku mi le ku ma laveni na? Lawa ni ma kuma la ndzeni ka hlampfi la. Papa loyi a sungula ku humesa mihloti, a sungula ku rila, a ku, Nsati wa mina, Hakunene se ni swi vonile ku Xikwembu xa wena lexi u xi khongelaka xa hanya. Ni ku hluphe malembe lamo tala ni ku tshikelela. Makhiya lawa hi mina ni nga ma teka ni ya ni ya ma chela le lwandle ku ni ta kota ku ku hlupha kahle. Swi endla ingaku hi wena u nga lahla makhiya. Se ni kombela ku u ni rivalela ka timhaka hinkwato leti ni nga ti endla. Ene ku sukusela namuntlha na ku landza kerekeni leyi u khongelaka kona. Ni kombela ku hi sungula ku hanyisana kahle la kaya vutomi byi ya emahlweni. Xikwembu xi rhumela nhlampfi yi mita makhiya. Lavo ncova tihlampfi loko va ya, Xikwembu xi yi rhumela ku yi ya khoma xintsolo yi phasiwa yi ta kota ku heleketa makhiya. Loko mi rhanga mi tilavela mfumo wa matilo, swin'wana Xikwembu xi ta mi vulavulela. tivulavulela hi n'wexe. N'wina ntsena rhangani mi endla yini? Mi tilavela mfumo wa xona. Ene mo ni ku ka n'wina, tipulani ta Xikwembu leti xi nga ti pulana, ku hava loyi a nga ta ti onha. Ti ya ku humeleleni. Mi ninginisi full gospel, mi khongela ku ti.